აღფრთოვანებით შევხვდით 20 თვითგამორკვევის საკითხს. Представители всех национальностей Грузии обладают равными правами. Равными правами с грузинами. Понимаете? Почему я решил вступить в налицо была трагедия Абхазии и Южной Осетии. Я считал, что все зависит от России. მე ძალიან მიყვარს ოსი ხალხი. და ჩვენ ვამაყობთ ამ ჩვენი ერთობით. Мин форосыда ыстойдеке гамос. Одам хъӕлдзӕг ӕмӕ райдзастӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уазджытӕм алы рӕттӕй. Уӕдмӕ ӕрбазынд Гуырдзыстоны сӕргълӕууӕг Эдуард Шеварднадзейы рог хӕдтулгӕ. Партийы бӕрнон кусӕджы фендӕй адӕм уӕлдай бӕрндзинад банкъардтой. Алчидӕр тырныдта, цӕмӕй йын хуыздӕр балӕггад кӕна ӕмӕ хуыздӕр сыгъдау кӕна. Хуссар Ирыстоны автономон областыл 60 азы кӕй сыххӕст, уый банысангонд ӕрцыд Цхинвалы стадионы. Нӕ адӕмы царды йын стыр фӕд ныууадзын бантыст. Уӕд-иу ацы бынаты нысангонд цыдысты иууыл цытджындӕр бӕрӕгбӕттӕ. Чи зоны, искӕмӕ сӕвзӕр ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, ӕрцыд ӕмӕ цы? Цы дзы ис цымыдисаг ӕмӕ хъусдард раздахинагӕй уал азы фӕстӕ? Сымбӕлдысты йыл ирон аив ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Фырбуцӕн ын фыдӕлтыккон хъама ӕмӕ урс нымӕт дӕр балӕвар кодтой. Хин политик хъӕлдзӕгхуызӕй азылд чысыл сабитыл ӕмӕ йӕм хӕстӕг чи лӕууыд, уыдоны ма рӕвдаугӕ дӕр бакодта. Уыцы бон нӕ горӕты уӕнгты фыццаг хатт азылд троллейбус ӕмӕ йӕ цытджын бӕлццон дӕр Шеварднадзе уыд. Позвольте в заключение, дорогие друзья, еще раз горячо и сердечно поздравить всех вас, а в вашем лице всех трудящихся Юго-Осетинской автономной области большим и светлым праздником 60-летия со дня ее образования и от всей души пожелать всем вам, вашим родным и вашим близким, каждому дому и каждой семье на вашей земле мира и счастья, радости и благополучия, доброго крепкого здоровья, многих лет жизни, новых больших успехов в труде. Цымӕ Шеварднадзе уӕд ирон адӕмӕн ахӕм зӕрдӕбын фӕндиӕгтӕ сыгъдӕг хъуыдытимӕ дзырдта? Советон Цӕдисы Шеварднадзе нымад цыд иуыл хиндӕр ӕмӕ цыргъзонддӕр политикыл. Чи зоны, ирон адӕмы хъӕлдзӕг цӕсгӕмттӕ ӕмӕ дидинкал мӕ Ирыстоны лозунг уынгӕ йӕ сӕры цавӕр хъуыдытӕ уыд. Ӕцӕг уыцы лозунг кӕддӕр исын дӕр ӕркӕнын кодта. Уайдзӕфхуызӕй загъта, зӕгъгӕ, хам дидинкал Ирыстон нӕ, фӕлӕ хъуамӕ уа дидинкал Гуырдзыстон, зӕгъгӕ. Уӕд ын йӕ ныхӕстӕн нысаниуӕг ничи радта. Цымӕ хъама Шеварднадзе куы хаста, уӕд сыхаг Гуырдзыстоны хабӕрттӕ куыд фӕивтой? Минфарасады 74 азы Советон Гуырдзыстоны политикон уавӕр ивын райдыдта. Сӕ аивад ӕмӕ интеллигенцийы къабазы архайджытӕн сӕ иу къорд райдыдта аразын ахӕм лозунгтӕ, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны дыууынӕм азты большевиктӕ бацахстой ӕмӕ йӕ ссӕрибар кӕнын хъӕуы. Сӕ активонтӕ уыдысты Церетели, Гамсахурдиа, Къостава ӕмӕ Чантуриа. Гуырдзыстоны Централон комитеты партийы фыццаг нымӕрдар уӕд уыд Эдуард Шеварднадзе. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ быхста Гамсахурдиайы архайд. Канд быхсгӕ нӕ, фӕлӕ ма оппозицион къорды фарс уыдысты уӕд Шеварднадзейы фарсхӕсджытӕ, йе ввахс адӕм, зӕгъӕм, Резо Чхеидзе ӕмӕ Эльдар Шенгелая. Гуырдзыстоны уӕды къухдариуӕгад ацы къорды архайдмӕ хъусдард нӕ раздӕхта, ӕмӕ Гамсахурдиа ӕфхӕрд дӕр нӕ баййӕфта. 1979 азы Гамсахурдиайы ӕрцахстой Мӕскуыйы, Уӕрӕсейы сӕрмагонд службӕтӕ Иугонд Штатты развӕдсгӕрсты сӕргълӕууӕгмӕ ӕрмӕджытӕ дӕттыны рӕстӕджы. Тӕрхоны рӕстӕджы Гамсахурдиа йӕ рӕдыдыл ӕргомӕй басаст ӕмӕ ма фӕсмон дӕр ӕркодта. Я понял, что глубоко заблуждался и что моя деятельность во многом была вредной. Поэтому я искренне сожалею о содеянном мною, раскаиваюсь в содеянном и осуждаю совершенное мною преступление. Сейчас я глубоко сожалею, что не прислушался к голосу моего отца и стал на путь антисоветской деятельности. Гамсахурдиан йӕ автобиографийӕ куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй йын тӕрхон рахастой ӕртӕ азы, цӕмӕй фӕбада Дагъистаны ахӕстоны. Фӕлӕ Гуырдзыстоны Уӕлдӕр Советы президиумы указмӕ гӕсгӕ сӕрибаргонд ӕрцыд. 1979 азы та йын лӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстоны зонӕдты академийы хистӕр зонадон кусӕджы бынат. Уый гӕнӕн нӕй, ӕмӕ уыцы азты Шеварднадзейы хуызӕн цыргъзонд политик Гамсахурдиайы фыдвӕндтӕ не мбӕрста. Цымыдисон уый у, ӕмӕ сӕм куыдфӕндыйы ахаст цӕмӕн ӕвдыста. 1989 азы уагъд ӕрцыд Гуырдзыстоны цӕрджыты сфыст. Ӕдӕппӕтӕй дзы цард 5 458 адӕймаджы. Уыдонӕй 341 минӕй фылдӕр уыдысты уырыссӕгтӕ, 40 минӕй фылдӕр та дзы цард ирӕттӕ. Компактон ӕгъдауӕй уыдысты Телау, Къахет, Боржом ӕмӕ Гуры районты. Гуырдзыстоны цӕрӕг ирӕттӕн иу радтой 24 сахаты, цӕмӕй Гуырдзыстонӕй ацӕуой. Уый бӕрц ирӕттӕй ма Гуырдзыстоны 90 азты фӕстӕ баззад цӕргӕ ӕрмӕстдӕр 5 000-мӕ ввахс. Являясь начальником контрразведки, второго управления, то есть контрразведывательного в Комитете госбезопасности Грузии, я абсолютно случайно на этаже увидел большое скопление наших сотрудников в один день. Это уже Гамсахурдия у власти, его уже выбрали, избрали президент, этим, как его, председателем Верховного Совета Грузии. И только потом проанализировал, что меня зацепило, я понял, что все осетины, 47 человек офицеров, в один день были вызваны в управление кадров. Им было объявлено, что они враги Грузии, и им дается время для того, чтобы собрать вещи и очистить территорию Грузии. В один день вызывают, и тогдашний зам, пусть это будет на его совести, подвел к карте вот так демонстративно и говорит: вот это Грузия, а вот это, показывая на Северную Осетию, это ваша родина, вот вам дорогу туда. Люди из Комитета госбезопасности побоялись проводить осетин, чтобы им потом не приклеили клеймо предателей грузинской нации. Вот это было страшно. Ӕмӕ та ногӕй ӕвзӕры фарст. Гуырдзыстоны уӕды тыхон структурӕтӕй сӕ иуы къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ ныры диссидент Игорь Георгадзе кӕд ӕмбӕрста, сӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджыты архайдтӕ сӕ хорз фӕстиуджытӕм кӕй не ркӕндзысты, уӕд Эдуард Шеварднадзе афтӕ сабырӕй цӕмӕн каст йе мбӕстӕгты архайдмӕ? Йӕ бон дзы фӕивын ницы уыд. Уымӕн ӕмӕ Гамсахурдиайы ӕвзонгӕй йӕ антисоветон архайды тыххӕй куы ӕрцахстой, уӕд цаутыл Гамсахурдиайы пайдайӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ бон бандавын бацис, фӕлӕ ныр ныхъхъус. 1991 аз, 26 май. Звиад Гамсахурдиа ссис Гуырдзыстоны президент ӕмӕ бынтон фӕивта Хуссар Ирыстоны уавӕр. Гамсахурдиа уыд хуссарирыстойнӕгтӕн сӕ автономон областы бартӕ байсыны инициатор. Цхинвальский регион всегда назывался внутренний Картли до 1922 года. В 1922 году был изобретен новый термин большевиками «Южная Осетия». Южная Осетия – это не географический термин. Это термин, изобретенный большевиками. Звиад Гамсахурдиайы архайдтӕм та куыд кастысты Михаил Горбачев ӕмӕ Борис Ельцин? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йын бар дӕттой, цӕмӕй араза фыдракӕндтӕ. Никуда вы не денетесь, никуда вы не уйдете. Полным уважением относимся к суверенной Грузинской республике, к ее самостоятельной политике и готовы без каких-либо предварительных политических, экономических и прочих условий заключить с Грузией такой договор. Ахӕм цауты фӕстӕ Гамсахурдиа бынтон ӕрӕнцад нал зыдта, уый сӕ йӕхи пайдайӕн бамбӕрста. Хуссар ирыстойнӕгтыл дӕр ма ӕндӕр цы бон уыд, ӕмӕ архайдтой, сӕ фадӕттӕ сӕ куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ. Хъахъхъӕдтой сӕ бартӕ ӕмӕ архайдтой сӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртимӕ баиу кӕнынмӕ. Уӕд Гамсахурдиа бардзырд радта, цӕмӕй сӕ националон гварди ӕрбацӕуа Цхинвалмӕ. Звиад Гамсахурдиа Эреты хъӕуы митинджы комкоммӕ загъта: «Скоро я буду в Цхинвале с 10 тысячами моих соколов, и посмотрим, какую встречу им устроит общественность Цхинвали. Мы им свернем шеи, тем более, что таких слабых противников, как осетины, нетрудно будет обуздать. Пол Грузии будет с нами, и там будет видно, кто кого победит, чья кровь больше прольется». Гамсахурдиайӕн йӕ афтӕ хуынгӕ сабырадон марш йӕ къухы куы нӕ бафтыд, уӕд та загъта: «Да, этот поход организован мной. Мы хотели убедить осетин смириться. Осетины испугались, и это вполне логично, так как они преступники. Осетины необразованные, дикие люди. Умелые люди могут легко управлять ими». Хӕстытӕ ӕмӕ конфликттӕн дӕр сӕхи фӕтк ӕмӕ ӕгъдау вӕййы. Фӕлӕ Гуырдзыстон ирон адӕмӕй дзӕвгар куы фӕцагътой, уӕд та-иу сӕхӕдӕг фӕдис систой, цӕмӕй сӕм дунейы ӕмӕхсӕнад хъусдард раздаха, ӕмӕ-иу сӕ бакӕнгӕ фыдмитӕ Хуссар Ирыстоны фсон фӕкодтой. Время передают, что целую ночь не прекращалась стрельба ракетами, гранатометами и всякими такими тяжелыми оружиями. Почему они не дают? Кто стреляет этим оружием? Кто? И кто кого снабдил? Осетины стреляют по законным милицейским частям, которые пришли наводить порядок. Гамсахурдиайӕн йӕ архайдтӕ кӕд раздӕр уыдысты ирон адӕмы ныхмӕ, уӕд куыдфӕстагмӕ йӕ сырдон митӕ кӕнын райдыдта йӕхи адӕмы ныхмӕ. Ацы политикон архайдыл ын йе мбӕстӕгтӕ не сразы сты ӕмӕ йӕ бынатӕй фӕсырдтой. Гуырдзыстоны президент ссис Эдуард Шеварднадзе. Эдуард Шеварднадзе куыддӕр уый базыдта, ӕмӕ 1992 азы 19 январы ирон адӕм Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыны тыххӕй референдум ауагътой, афтӕ уайтагъд бардзырд радта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны ныппырх кӕной. Бардзырд радта, цӕмӕй йыл 82 азы нӕ горӕты стадионы дидинтимӕ цы чысыл сабитӕ ӕмбӕлд, йӕхӕдӕг кӕуыл узӕлд, уыцы ӕвзонг фӕлтӕр скуынӕг кӕной. 1982 азы Эдуард Шеварднадзе Хуссар Ирыстонӕй здӕхт зӕрдӕрухсӕй. Йӕ зынаргъ лӕвар, ирон хъама, уыд йӕ кӕрддзӕмы. Фӕлӕ 91 азы фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт. Ӕрмӕст ацы хатт кардӕлвӕстӕй. Гуырдзыстон куыдфӕстагмӕ Шеварднадзейы политикон архайдыл дӕр разы нал уыд. Йӕ бынат ын бацахста йӕ хъомылгӕнинаг Михаил Саакашвили. Михаил Саакашвилийӕн та йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц уыд, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны скондмӕ бакӕна, НАТО-йы уӕнг суӕвын ӕмӕ Гуырдзыстоны бакӕна Евроцӕдисмӕ. Фӕлӕ йӕ фӕндтӕй иу дӕр нӕ сыххӕст. Ацы политиктӕй алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи цардвӕндаг ӕмӕ истори, фӕлӕ сӕ иу кодта иу хъуыды, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны бынсӕфт фӕкӕной. Кардимӕ нӕм чи рбацӕуа, уӕд йӕ мӕлӕт дӕр ссардзӕн. Уӕлдайдӕр та ӕнӕмбӕлон лӕвар кард куы уӕд. Уымӕн ӕвдисӕн 2008 азы 8 августы ӕрцӕугӕ цаутӕ.